wa koperative y'abanyamyuga mvabwenge Sopake ku rwego rw'igihugu Nduwimana Sylvestre yarishikiye ku kivi kuri uyu w'Imana igenekerezo ry'umunani ruheshi 2025 mu ntara za Cankuzo na Karusi mu ntumbero yo kwirabira aho bagejeje ikivi abanyamyuga mvabwenge bo mu Cankuzo ni Karusi cane cane abo bafashe mu mugongo. Ngo abanyamyuga mvabwenge bakenera byinshi harimo gukarihiriza ubwenge, gufatwa mu mugongo n'ibindi nk'uko Sylvestre abandanya bisigura. Twishikiye ku kivi twaje kuraba abanyamyuga mvabwenge dusanga turi kumwe muri koperative yacu Sopake, batwakiriye neza kandi twabonye bari ku kivi, ibyo twabonye byose twabishimye, na cyane umunyamyuga mvabwenge twafashe mu mugongo yitwa Diodone asanzwe akorera ngaha nyene muri Buhumuza. Sopake ni gisigura solidarité pour le progrès de l'artisanat et de la culture. Dusanga dukorera mu bisata vyinshi by'abanyamyuga mvabwenge, haba kubakarihiriza ubwenge, haba no kubafata mu mugongo. Uno musiregi igice tugezemwo nico kubafata mu mugongo. Nari mpejeje kuvuga mu kanya ko twari twaje kuraba kugendera umunyamyuga mvabwenge twafashe mu mugongo, turamuha uburyo bwo kwiyungunganya. Yego akunguko ni kanini cyane kuko nkuko nari ndabivuze, abanyamyuga urazi ko bakenera gukarisha ubwenge, urazi ko bakenera imitahe, urazi ko bakenera ibinabiriya. Twebwe ico tubafasha turabakarihiza ubwenge, hanyuma tukanabafasha kudodora ahantu hariya. Iyo umunyamyuga mvabwenge aje akatwitura akatubwira yuko azi umwuga mugabo yabuze umutahe, turamufasha kudodora tukamwereka ingene yoronka umutahe, hanyuma gutyo akisununura agakora akiteza imbere, agateza imbere umuryango wiwe kandi agateza imbere n'igihugu. Yaboneyeho kandi no gutera kamo abo bose bataramenya Sopake ko bitura, na cyane cyane ugwaruka usanga rufise umwuga wicaritse. Bataramenya Sopake no batera kamo ko kutwitura tukabasigurira uko ikora, hanyuma bakaza bakiyunga natwe. Nkongera nkatera kamo k'abajene bafise umwuga bicaritse muhira baze muri Sopake tubakirana ugweze, hanyuma agasangira ivyiza natwe dusangira muri Sopake. Nduwimana Sylvestre amenyesha ko Sopake isanzwe iri mu gihugu cose. Sopake iri mu gihugu cose, nta ntara n'imwe tudafiseyo abaduserukira. Iri mu gihugu cose Sopake, ntaho batayize. Bamwe mu banyamyuga mvabwenge twaganiriye bamaze kwinovora ibyiza byo kuba barinjiye muri koperative y'abanyamyuga mvabwenge Sopake, harimo Diodone Habyarimana na Ninahazwe Esperance, umwe wo mu Cankuzo n'uwundi w'Ikarusi neza na neza Ubuhiga. Baravuga igihe binjiriye muri Sopake hamwe n'akamaro bamaze kubonamo, aho bavuga ko mu byo birata harimo ingurane baronse iriko irabafasha gutera intambwe iboneka mu myuga yabo. Nayenziye mu mwaka wa 2023 rwose nibuka ukwezi. Sopake novuga n'umugwi w'abanyamyuga mvabwenge, abantu benshi bahurira mu banyamyuga. Sopake dukorana neza cyane, ndiko ndaraba uyu munsi aho tugeze ngaha mu Cankuzo muri Sopake, biteye igomwe cyane. Ndende ndahamagara n'abandi banyamyuga mvabwenge ko boza muri Sopake tukubaka igihugu cyacu. Ko muri Sopake hari ibintu byinshi cyane badufasha, baduha ingurane, eka muri rusange neza. Ingurane barayimpaye karadufasha. N'umunyamyuga mvabwenge bisaba ko uba ufise abantu bagufata mu mugongo. Iyo ngurane bampaye yarafasha ibintu byinshi cyane kandi birashafasha. Nimira cyane Sopake tuye ko iyo ngurane ko n'abandi banyamyuga mvabwenge bazoshi bagashikirwa ko muri mu misi bakaza tukabigisha. Ndamaze umwaka ndayirimwo nk'umunywanyi Sopake kuva ndayinjiyemwo. Byarampaye kumenyana n'abandi basanzwe bayirimwo bafise n'indi myuga itandukanye. Hama kandi ku ruhande rw'iwanje naho narashoboye kugirirwa amahirwe yo kuronka ingurane iciye muri iri shirahamwe rya Sopake muri ibinyene bijanye n'umwuga. Ku ruhande rw'iwanje ndabona byarangiriye akamaro kubera hariho nk'ibikoresho bimwe byari vyihutirwa kandi mbona yuko abantu bagenda bakenera mu manza zitandukanye.
byampaye kubishikira kandi bica bigenda nanje binyurura ico ngenda ninjiza buri kwezi. Abo banyamyuga baratera kamo abandi banyamyuga mvabwenge bataramenya iyo koperative, ku bwabo bagahamagarira abo bandi kuza bakifatanya nabo muri uwo mugambi wo kwiteza imbere. Novuga abatari Sopake nifuza ko boza hafi tukabigisha kuko ni ihuriro ry'abanyamwuga niko novuga, kandi harimo ibintu byinshi twiga, babarira, bashona, abasudira. Hama nkaca mpamagarira n'abandi bataramenya Sopake yuko bokwegera bakamenya bakaja mu rwo runani hamwe n'abandi, ko nibwo buryo bwiza bwo gushika ku ntumbero umuntu aba yihaye mu buryo bwo kwiteza imbere. Ninahazo Esperance avuga ko dufatiye kumbona kazoza y'igihugu cifashe mu 2040 igihugu giteye imbere mu 2060 ngo hamwe abanyamyuga bo kwinjira muri Sopake bagakora ngo tuzosanga bose barashitse ku iterambere rijanye n'imbona kazoza. Bwa mbere Sopake iduha kumenyana n'abandi, ikaduha kurabira ku bandi, hari ababa bateye intambuko tukagenda turabira ko natwe tukagenda twunguruza, hama mu bice bitandukanye tugenda tuba turimwo nabo nyene hariho ico bibafasha mu myuga tuba turimwo, kubera hari ico tugenda tubegereza ibintu bakabironka hafi na hafi. Iterambere rero rizogenda ryiyongera kubera n'umuntu ikintu yari yifuza azoca kironka atarinze kuvunika. Mukuru wa Sopake ku rwego rw'igihugu Nduwimana Sylvestre avuye ngaho ibuhiga yaciye abandaniriza muri komine Shombo, naho nyene akaba yaciye kuramutsa abanyamyuga mvabwenge basanzwe bari muri koperative, aho habaye n'akaryo ko kumutura ibibazo bari bafise bijanye nuko babona ibikorwa byasa n'ibyahagaze. Ama nawe arabishura, arabereka utubazo twari tuhari, ababwira ko twamaze gutorerwa inyishu. Ubu umunyamwuga wese ahari ari kuja ku kivi agatangura kubyaza nyabuna umusaruro ubwo buhinga Imana yamwihereye.